Kua whakaraupapahia mai e te kāwanatanga tāna mahere e pā ana ki ngā hapori o Ōtautahi. Kua whakawehea a Ōtautahi kia whā ngā takiwā, e 5,000 ngā whare kei roto i te takiwā whero ka korehāhā. Hei tā te Pirimia a John Key e rua ngā kōwhiringa ki te hunga nō rātou aua whare. Tuatahi mā te Karauna ō rātou whare me te whenua e hoko ki tā te uara a te mākete whare. Tuarua, mā te Karauna te whenua e hoko, engari mā ngā kaipupuri whare ngā umanga inihua e whai atu kia whiwhi paremata rātou mō ō rātou whare. Worst case scenario, we will buy you out of your property at rateable value, allow you to go and buy an existing property or go and buy a new one. So whether it's ultimately 9 months, 12 months, 13 months, 6 months, I don't know, or one day, it's a lot less than the six years or whatever it would have taken under the other scenario, and that's the reason why the government stepped up fundamentally. Kāti e te iwi, me whakawhiti atu tātou inaia tonu nei ki a Jasmine Pearson, tā mātou kaikawe kōrero i Ōtautahi. Jasmine. Ahakoa te makariri tērā tētahi rongo mahana i puta i te kāwanatanga i te rangi nei mō ētahi o ngā whānau o Ōtautahi. Heoi, ko te āwangawanga o ngā whānau Māori, he kairēti whare kē rātou. Nō reira, ka pā pēhea ngā whakatau a te kāwanatanga ki a rātou? Ko tana mahi i ngā rā he āwhina i te hunga taiohi. Engari ko ia tonu me āna tamariki kai te pokea. Just the lot of uncertainty is making them, you know, on edge. Koinei te kāinga e mōhiotia ai e Aroha Jackson me ana tamariki mō te rima tau. Ināianei kua taka a Avonside ki raro i te wāhanga whiro. Koinei te katoa o ngā wāhi kua taka. Kua kore hoki e taea te hanga whare anō kia whakapakari rānō te whenua. While we may not be able to answer every question residents have about their future today, I believe we have made significant progress towards helping those in the worst affected areas begin to plan their futures. I'm just trying to be optimistic at the moment and hope something good will come through. 10,000 ngā kāinga e matapaetia ana e te Kaunihera Inihua o Aotearoa kua kore e whai inihua. Ko te āwangawanga me pēhea hoki rātou. I'm aware that a lot of homeowners are struggling as it is, let alone those who don't have insurance or own their own home. Pēnei i ngā whānau e noho ana i roto i ngā whare kaporeihana a te kāwanatanga, ko te pātai ia ka wehe rātou ki hea? As a Housing New Zealand tenant, I'd like to hope that they can actually accommodate us somewhere else safely. Anei ngā tiriti o te taha rāwhiti, ētahi kei te noho tangata kore, ināianei kua taka ngā whakatau, me wehe atu. Stressful enough as it is with the aftershocks and stuff, let alone just the dramas that's, you know, trying to move forward. Heoi, he mārama rawa mō tēnei whānau, he aha te huarahi mai i konei. Kei tōku taha i tēnei wā ko Te Hata Olsen, he kaitautāwhi i te hunga kua roa e noho koraha ana. A tēnā koe Te Hata. Āe, tēnā koe, kare. A tuatahi rā, pēhea ō whakaaro mō ngā whakatau a te kāwanatanga? E tama, kei te mōhio tātou ko te nuinga o nāi tātou te iwi Māori kai reti. Ana, me pēhea hoki tā te tāpaetanga ki a rātou? Karekau. Ana, ko nā pōhēhētanga i roto i a rātou, ā, me pēhea hoki te, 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 te haerenga o nā tamariki ki nā kura. Ā, me haere rātou ki hea, korekau he whare i konei, i Ōtautahi. Kua pakaru hoki nā whare katoa, nā, nā whare reti i konei i Ōtautahi. Me pēhea hoki rātou, te tawhititanga o nā wāhi mahi mēnā kei te mahi nā tāngata i roto i te whare. Ā, nā, ko te nuinga o nā Māori i konei, korekau he mahi. O te mea kua hina hoki nā mahi katoa. Ki ō whakaaro, me aha te kāwanatanga mō ēnei whānau? Ā, me hoatu he pūtea ki a rātou mā, kia whakatika hoki wērā mea. Ana, kia hoki mai hoki te mana me te wairua ki a rātou mā. Pērā hoki te whānau. Nā, 40 tau neke atu koe e noho ana ki Ōtautahi, me te mea kei te mahi tahi koe me ēnei whānau, he aha ngā momo taumahatanga kei te kitea e koe i tēnei wā? Ana kia hoki mai tātou ki wa tātou nei tikana Māori, nē. Ana ko taku kōrero ki, ki wētahi atu whāia ki nā, nā tāne i roto i nā whare, nā whānau. Me hoki atu mātou kia whakakotahitia hoki te whānau, ā, pērā hoki nā wā o mua. Nā, i roto i nā inoi, nā karakia, ā, ki wētahi anō whānau, kei te mataku hoki nā tamariki, kei te tangetange hoki nā mokopuna, kei te āhua mataku hoki nā tāne kore e kōrero ki nā, nā wāhine, nā wāhine mataku ki, ana ko, ko wēnei mea i puta mai nō te mea patu mai hoki a Ruaumoko ki nā whānau katoa. Nā, nā wiriwiri haere hoki rātou katoa. Ana kei te riri, kei te pukuriri wētahi ki wētahi, ehara kē wērā me te mea aroha, nē, me hoki mai tātou ki aua whakaahua aroha tangata ki te tangata, whānau ki te Nō reira, whānau. te hata mai i konei ki hea mō ngā whānau? Ki hea? Um, he aha tēnā? Um. Ā, hoi anō kua kōti te wā ki a tāua, tēnā rawa atu koe te hata. Ā, tēnā koutou. Kia ora. Tēnā koe Jasmine, kōrua tahi ko Te Hata ngā manaakitanga.